2011 жылы ұлым тойға келу керек те. Кіші ұлымы. Тойған папа мен достарыммен мәшине сатып алдым, достарыммен келем деді. Сол күннен бастап келген жоқ. Мені келе алмаймын тойға. Мені подставили деді. Ал мен келсем мені нетті мен қазір пока сіздерге көрінбеймін деп. Содан бері келген жоқ. Міне осы күнге дейін мінекей кеше КТК каналынан көргенде өзіміз аңдан қалдық. Ол бала ондай жасайтын бала емес, ол ешкімді де ренжітпейді, ешкімге де нетпейді, үлкенді сыйлайды, кішіге құрмет жасайды. Ешқашан кіші пейілі, адамдармен араласқанда тіл табы, бәрімен де тіл табысады, ешкімді де ренжітпей, ал далада жүрген қайыршылар болса оларды салуға апарып тамақ ішкізеді. Ал үйлері болмаса, үйге әкеп қондыратын бала.